kha khammani kok. Chwng tini oro phaimani karon kha o it romphre jaku. Tangwi romphre jak, sobo romphre, chwng nokno mangpili phunuknai. Nangkhe chwng oro thuya chaya kari phano phunuknai, sobo romphre. Oi kora asugwi nokno dara sida phunuknai. O it no sobo romphre, romphre ya. Hingke cameraman Moto ni loge tongo SPO, i tak tak channel norok gwdali tongdi. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Thu, musing sarang ya bwrwi. Hemri, it khogana. Pri, uskango se reporter rok bai man somman ses khemo, tini bo te teha it khonai, lachia de, mtwi mukhang bai it khonai no. चुप! बिल्कुल चुप! हिम्मत कैसे हुई तेरी मुंह खोल It khongnani chini dormo, abono chini kormo. क्या तकलीफ है इनको? Umle. Umayo, pasta le it. Hoi, tam kha. क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। O reporter ya da? Abo chwng lama malaimo. Pre, ba khe tumi ro, bre khe video sok pai thami brani. Chwngni aswk oro thuya chaya kwrwi mwrwk kha. Naikha nokno phunuk kha. Borok buphuru phai khoklang kha phaikha na. Pa. Oi, khna kha de. Norok uskango je it kok sa hwn thoi khene rok ya da? Ge breaking news, cameraman, borok ni chak de. Ge norok je uskango it kok sa hwn thoi ne mani, lukurokno je sumo thoi ne mani. Norok bahai kai de ma kok sai khna de. Acha, khna gare, khna gare. Norok kicha bono lachima kwrwi de nok mwkhango. Borok sino thokoi na naio. Channel no subscribe. Yo, like. Share, comment khini ta podi. Kokhono lachiya. Ati borok no lama bu na nango. Romoi. Chi, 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 chi. Aswk bosa bosa ni khoka. Koto jatre pot khoka. Ama hai khe bang ya kho. कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। Ori putano le. Thima khaina ya. Thik khena hiya abo reporter sombai viral khadi tre video. Music.